Hello guys, loite ho jouse, viewers ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Hello, ka nam mite ho le viewers ho nangai uvin lang, tunia hi kei group, Vahsi Friends group ma, Bungpi area lang ho dinga donation bol ding, muvanlai lengthei choh dinga sum khin dan ho chu phondohna kahin nei ding ahin, ahin tohdoh ho le atohdoh jat ho. Ajeh chu chukhin bol lona pen chu ahile, itohdoh, isuhtoh le la ahita ahijongle hin toh ho jouse chu video a kona hi vetdoh a, asum hin tohdoh cheh u le kit thei dinga plan kigon jeh a chu a video hi kahin sem ahin, chule video a hi ahin screenshot na hin thotdoh doh tin screenshot na ho jong chu, hin thot ho jong chu kakhol hin jong chu kahin koi tha ding hin approve na dinga chu. Koima alung op kai in umlou ding uva chu. Hijeh chun, hapanin hung pang uvin lang hithei ahile. Ngolso teitei ding go te tia chu. Kahin timo nahiuve, ka nampite ho. Chujongle kasei nom kit chu sopite. Le kit ding ho kisei mana chu le kit teitei ding tina ahipon. By chance a, akibol doh lel kha ahile bou kiti ahin. Isuhtoh kim vah vah ahile kisubmit vah ding, isuhtoh kim gei le kisubmit gei ding ahi jengin. Eiho hi minam genthei ahijeh uva pat janga silkai ding kigot ahijeh in, eiho chu kithokhom le eiho dinga imacha hilou, lhom chacha hiding. Insung hetna jong hilou ahinla. Itohdoh teng uva ahile chun thil eiho nam a dinga thil thupi tah, aloupi tah boldoh thei ding kigel jeh a chu hi. Keiho group ma chu kakihou leu, kei friends group ma chu, Vahsi Friends group ma chu, loite toh kakinopto jeh uva kahin bol hin, koi le cha jao lou jong. Pan la thei jouse ma kiphalna khamkham welcome hi jenge. Ti chu kahin phon ahin, lungset tah in keiho jong nei support uvin lang. Tia kahung tauve, chujongle niseh le video va hi hin tohdoh ho le. Pan hin lou hi kahin phongdoh jing ding, niseh hilou le ni ni dan ham, ni thum dan ham le. Tun nasim pan tange, ana ngai uvin. Ajo a Lhingkhonei Kipgen 200 kati chu kasei khel ahin. Rupees 20 joh, 20 joh ahin. Chule jan hi date 18 Sunday ni a chun Kuki Rose kiti khat in 400 rupees 400 panpi ahin pe kit in, tua kidongdoh hi agom a kidon pat na kona chu 2170, 2170 bou aphan lai jin hijeh chun, koitobang pan nalom um uva ahile nga jing nahiuve, welcome nahi jing uve. Ajeh chu ichang uva boldoh theilou diu jeh ahi. Koi pouvin changa kithopina pan lah theilou diu jeh ahi, ga kithokhom sausau ve te tia chu kahin bol ahin. Pan la nom jouse welcome nahi jing uve. Chule tunia kihin phong ho hi ahin toh hon nakingai uvin lang, nikhat nini jou teng le tia hi ahin toh kit ding ho jong hi kihin phong peh kit ding ahi. Hung ve jing uvin lang, hung ngai jing uvin. Hichan chu ahi, tuchan hung kidon pat na kona hung kipedoh ho chu simphongna kihin nei in, ni ni dan ham thum dan ham teng ta kihin phongdoh peh ding ahin, hijeh chun, koimacha tahsan lelna keiho group ho nei neilou diuva kihin bol ding ahin, tu hi asetna nagel hih uvin. Tia chu kahin temu nahiuve. Aban kit jong le kahin phon kit diu hin. Hung ve kit un lang hin toh jouse nakingai kit uvin tia chu kahin temu nahiuve.